Oie vini medasa sono goresos chi vini vachendes a vila in sosi sportellor des arbancas e des aspostas pro pacare su saldo des attasi. Su movimentu la città in comune st'intervegnu che in una nota supra s'aumentu des aliquota pro su tributo provinciale pro esercizio de tutela, protezione e igiene ambientale. Ammu su dovere de dare ai schiri a sor cittadinos e tes capitau dai Paco in Nugoro, si leghet in su documentu firmau da sa segreteria politica. Sa sospresasa non la scolli ni sempre pro Nadale, mancari sa delibera desa giunta siata de su 26 de maio de su 2014. La città in comune iscrivete chi sa giunta provinciale prova che storrare su bilanciu e garantire sa attività de gestione e sosservizios ha deciso di aumentare per su 2014 sa misura desa teffa da 1,5% a su 5%. S'aumento esti stau decisu, sicchiti la città in comune, pro parare fronte a sa minimada de sos trasferimentos statales e regionales e a s'andamentu pacu sicuru de sas intradas. Duncasa est tottu a garrigu de sos cittadinos, sottolineata su movimento politicu, chi pediti a sa amministrazione comunale de intervennere e de invitare sa provincia a torrare su tributo come tevi prima, considerando puru che oramai sa provincia non è pur funzionante che a prima. S'importanzia pro sos atletas de manicare in grassia de uso come si comportare e te vachere. Sun custos sos argumentos trattaus in sintiri di un seminario promovi in Nugoro da su coordinamento settore giovanile e scolastico des AVGC in collaborazione con sa Sociedade Polisport de Nugoro. Sarduardier de studiu las ana avatas in saula magna de su liceo scientifico Vermi de Nugoro e risi sadievi dedicata a sos atletas da chimbi a 3 annos e custumanzani in bezzese fitti pro sos studentes prurmannos. Esti stata sa dottoressa Giovanna Ghiani, specialista in scienze dell'alimentazione, a faveddare, ma sono intervenios o vinzas a Mauro Marras, coordinatore regionale del settore giovanile e scolastico, s'assessore comunale a Sport Sebastian Cocco, sono responsabili provinciales de Suconi e des AVGC, dirigentes de sociedades, tecnicos, genitores e atletas. Su 2020 chi pros agricoltura italiana si sta usando desa creschida, sa prusarti in Europa, sotto 0,7% contra sa media de su 4,3% de su resto de Europa. S'andamento positivo servidu vinzas in Sardegna, ove su compartu, ata connotu un mezzoru a pustisi de medas annor de crisi. A lunare restesa col diretti Sardegna, chi ammenta puru che in sisula non tutto anda bene, moghende dai su tentativo di atterrare su mercato de su pecorino romano. Sordattoso Istat, chi pertoccana sue 3 trimestres de s'annu, natas a col diretti, da nabiere un aumento di su 3,7% di su PIL rispetto a su 2014. Prosas esportazioni agroalimentari, si chinde su da manna des Expo, si registra un 27% in plus in sos primo 9 mesi de s'annu. In creschida s'occupazione puru, sos traballadores agricolor, giovanos, indipendentes su un creschior de su 30%. Questo andamento positivo confermata chi sa terra sta alleata de somine e premiata su traballo de sos operadores e cander fatto bene. Nata Battista Cualbu, presidente de Sacol diretti Sardegna. Non mancano sas cosas chi no andana, si chi Cualbu. Una per toccata, s'andamento prusche positivo de su pecorino romano in sor mercauso e puru bacalicuno che facende de tutto pro l'atterrare questo mercao. Bagalume da de vachere sa politica sichiti a trascurare su comparto e a non li dare s'importanza che li decete. Tres personas denunziadas e battono inzaladas a su prefetto pro consumo de droga. Este su risultau des operazione Natale tranquillo chi sono vacende sos carabinieri des compagnia des in scola in Baronia e chi prividiti controllos pro totu su tempur des festas. Sos controllos hanno pertoccau mescamente a violazione de su codice istradale. Sos militares hanno denunziato una pizzina de che 9 annos o cavi guidandes a macchina che senza asaere mai piccausa patente, un giovane de 38 annos in vezes a pustir de escaionà un incidente stradale si che fughiu, ma sos carabinieri si l'hanno rintracciao e quando l'hanno fatto sos test hanno scoperto chi vit imbriacu. Sos militares hanno accattao vinzar battos pessones in possesso de droga, a maniera particolare marijuana e hashish. Prosar festas a sos carabinieri desa compagnia des in iscoles o repasto scropauso, han programmao un'attività de fittiana de controllo de sos caminos impreande autovelox e etilometros. Un altro ambito interessato de esos controllos ata esse scussu de sa prevenzione de arfuras e de sos reatos contra sas persones e sos carabineris pro cussu abisana sor cittadinos de mutire diretto su chente dochi in caso chi s'abizzene de trabicos e fainas pacu craras.
Sa pallacanestro Nugo ha vinto le due partite stagionali in su campionato regionale de Serie D. So Sirbones hanno superato in su punteggio de 63 a 58 sa pallacanestro Alghero. Sa gara, chi si zirbiende, fi valida prosebatto zoronadar de torrada de su torneo. Promore de custa vinchida, so Sirbones hanno lasciato l'ultimo posto in classifica su Olimpia Olbia, ma non è stato facile. So catalano so di fatti hanno cominciato bene, antan causa prima frazione vinchende 20 chimba de che 9. Ma so Sirbones, grazie a Roberto Azzecchi, ha sinzao 27 punti, sono stato all'estroso e in su secondo quarto hanno vinto chi in suo punteggio de battor di K8. Sasi squadras sono andate a si pasare in pareggio quinti a 3 puntos per omine. In se tre frazioni sosi stranzos hanno vinto su parziale pro de che 7 a bindichi, ma in s'ultima so Sirbones hanno causazzi antancao che in su punteggio de che 7 a 8 a partita duncasa che sta acabata 60 chimbi a chimbantotto e sa vinchida ata premiato su traballo fatto vinzas accomoda ai giocadores e dai su gruppo tecnico. Sa partita inveniente su Sirbones la giocare Zappatu in sa palestra Coni a Sasser de Zero, chi in sa palla calestro Uri.